Makuru yawe, urakomeye? Yesu ashimwe cyane. Burya nari njyamye, Imana nimbyuye n'ingoga imbwiye ngo nyaruka urengane handi hari ibigori, uraza kubona rya sezerano ryawe. Ndabwira Mana nibiki, imbwira genda muri bya bigori, uraza kubona umukobwa yambaye agakora akabuci kopa yo, uyo niyo nyene n'uw'isezerano. Jesus is Jewe Lord. maze kujabuka, maze kujya Uganda nkabwiriza, nkavuga ubutumwa, maze kujya i Bukavu nkavuga ubutumwa. Bagombye kumbwira kuba pasitori, mugabo bareba ntafite umugore sinoba pasitori. Nuko rero nca fata iminsi 15, ndasenga, ndasenga, ntubona nga ndonze, narigeze kubyibuha aha nonze kubera ibifungo byawe mukobwa. Ndasenga Imana, ndisonzesha iminsi 16, ntajya, ntaryama, ntasinzira, ntakanura. Kurumva maze Imana inyereka ifoto yawe. Imana irambwira ngo umugore azaba iwawe, ngo uzamusanga mu bigori, ngo kandi azaba yabanishije kabutikopa. Yesu. Rero ni wewe Imana yifuza yuko woba umugore wanje. Imana imbwira ngo ni wewe nyene kandi ntuyiharirize. Yesu. Mpwemu Yera atanguye kukudugamwo, bitanguye kubira yo. Mpwemu Yera we niwigera ubesha, bitanguye kumudugamwo. Maniji, ndagushima, uranyishyuye. Amen, amen, amen. Hama rero pasiteri, jewe vraiment ni na byiza ko ndose umugabo w'umupasiteri azanasengera ingorane mfise zose zizahita zihera. Amen, amen. Icyo nicyo nagukundira, Imana ntizibesha. Ntizibesha vuba. Ntizibesha, icyivuze iragishitsa. Asha, ingorane zose, umva pasiteri. Yego. Mfise ingorane ziteye ubwoba. Ntugire ubwoba, jewe ndazigusengera. Ingorane ya mbere, ndagwaye umugera. Ingorane ya kabiri, ndagwaye kanseri. Aya. Ingorane ya gatatu, ndagwara igicure. Yesu. Ingorane ya kane, mw'ijoro ndaraniruka inzu yose. Yesu. Yo. Rero pasiteri, ndagusabye n'ukuri kw'Imana, Imana ishimwe. Yo, reka maze mwemu. Jesus is Lord. Mbafu.